Bitki günnerdä yaadı yaamurlar, Hederlez ayın 29-unda hem 30-unda bütündän döküldü 16,5 milimetra yaamur. Onnar getirdilär fayda gözlüklerä hem dä yardım ettilär papşoylara hem semiçkalara taa ii başlasınnar büümää, nışannadı çiftçilik bakanıın başı Andrey Dimitroglu. Biz bu yaamurları pek beklärdik, kırcılar da beklärdilär bu yaamurları. 10, 15, 20 milimetra saat yaamur yaadı. Bu pek büük fayda verdi bizim boodaylara, arpalara, semiçkalara da, papşoya da, hepsi giderlär islää. Boodaylar, arpalar şindi başlêêrlar büümää, toomnar doldurmaa. Da bu yaamurlardan sora biz göreriz, ani bizdä biraz urojay olacek. Biz ölä düşüneriz, kam ölä sredniy urojay lääzım olsun. Nicä nışannadı Andrey Dimitroglu, yakın zamanda kurumun uzmannarı dolanaceklar kırları bakmaa deyni, nesoy durumda bulunêrlar büünnär, hem dä notalamaa, nesoy bereket var nicä olsun bu yıl. Gözäl şindi başladı gitmää papşoylar da, semiçkalar da, bir-iki aftanın içindä onnar olaceklar şindi ensek. Pek büük fayda verdi. Ne kondu baalar da, satlar da, genç, onnara da fayda var. Ötää dooru işlär lääzım gitsin. Bir aydan sora çekecek uborka bizdä. Biz büün hazırlanêrız, bir-iki aftadan sora çıkacez her eri kırlara gezecez, bakacez, nicä hazırlandı tehnika bu uborka için, ne var kırlarda toplamaa, o vakıt belli olacek şindän. Bu yılda Gagauziyada ekildi yakın 45 bin ektar toprak gözlük, onnarın arasından booday, arpa hem raps, ekildi yakın 60 bin ektar ikinci grupanın ekinnerindän. Fermerlerdä şindiki zamanda yok pek büük zorluklar yakaceklan, zerä çiftçilik işleri bu sezonda başarıldılar, nışannadı Andrey Dimitroglu. Olaceklar zorluklar şansora bereketin toplamasında kimi çiftçilerdä. Ötää dooru zor olacek biraz bu gorüçilän, ani pek paalı, ama yaptıynan bu hepsi işleri, ani yapıldı şindän, urojayı, koneçno, kimsey kırda brakmayacek. Kim alacek kredit, kim biraz hazırlandı şindän, bu tayler biraz gorüçi, tehnika var. Bän sanêrım, ani bir buçuk ayın içindä toplanacek urojay. Sinoptiklerin haberlerinä görä, Hederlez ayın 31-indän kirez ayın 2-sinä kadar yaacek yaamurlar üülendän sora. Onnar da büük fayda getireceklär büünnärä.